Eto Absalom. Oh. Oh, akajihio. Ageto Absa. Yes. Yakwe wezo kwa J. Kwa J. Yes. Kwa J is where? You see between Chaka and Nanyuki. It's somewhere along that thread. Oh, ini ndona kwa J hare ukiuma Chaka utana kinyana rumoro. Yes. Nwa maeria mareko. Maeria macio. Na gutuka kwa J kwao ni ukuingiranga. O ti highway ini. Ni ugutonya tonya. Ugutonya tonya tondu ku ti kuringa. You know the place is a plain. Kuu ni kieni. Guthie kuringa. Ni gutwika. Ni ukuingaingira. Ni ukuingaingira. Riu Absari. He idea keriga kumu kindu gitagwo catapult. Na ne idea either atarakenda ona hanini. You see, Absa is just your average young entrepreneurial mind. Yes. Nika hebaga twiri tutatu uguo. Oh, nika kebaga. It's a young man. No mariko moya madegenyi. Mundu kireketie thukuru. Yes. Na riu heka venture areraga ithe amu finance ahote gukajia. Ithe akamwira ucio ni ufuthi. Yes. Ndikwenda ngoma icio. Harei hetia kwari. Yes. We no nyona utaragucia wega. Yes. Angio the matikora oku we no tora oku turuha. Absano yakwa twakira ithi atiriri nikanda equipment ci hoi bika ni riu aya wa magui dog trainers. Yes. Enye mumekira ngui guku minioro ici njoru biu malish enye mumekira guku moko cia gutrain ke cia gutrain ngui yakwa twakira ithe akagurira indo icio okyo Nairobi amenye kuria ciumaga ithe akamwe andange monera ngiri 15 cia wira ucio nduko kana na budget ya 15. Yes. Ithe akanyarara wira uyu azoga koria atiriri Absaro munenguire ko icio renda gufundithia guku metikai ne mebie no tura guku yururaga guku re metina ya guku ko igwa ndu. But luckily Absaro mure because he knows a stubborn mind begets success. Ni arapara paridie mama we muno mama we thutha wa pressure nyingiri aramukujurira betiriku aramukujurira 15. Yes. Karagira to leash to ngui to wekate. Yes. Cia gutrain ngui no na cia gicagini akwesio the name we. So basically ndarabatara ene protective gear akiguro just basic items na karakoro kajia wira na kurigana na itura ari word on the street ni ati ni karaturedi ko kwa J ni undu wa kuriform ngui cia itura nigo kete kwina mwalimu wangite uletu Absa Absaro muni alutete wira mwingi muno. You know, he is offering that service almost at a pro bono rate. Yes. Kumara umona idio ciake. Siada. Kwa ya customer satisfaction ile akujurirwo meri igana matano. Yes. Toni uroka ko pitch. Go pitch. Akero tambo metureine nyone. Na ndego ngwenda ndeme thiko cigana. Nzai no ngeme thiko nya de nayo ri he maundu ri mira ekatia ekaigua kero chawa niwe nayo gwa kirathi na ambe menye uyu ino ngui we watumo kuma iguru mihonokie irari ya kuhurukio ni ri ya njui ndirabangite kuminina we muraika wayo menya uri gwikana nayo irire negi hakiri. No, Absalom actually adomara the dog whisperer. Yes. Tono iramo igwa muno. Taru irare ya to swire. M3 ni te ginya down. Up. Sit. Up. Happy. Yes. Nekara yero ka swika train no ka godwo. Le online na to swito ka egokera. Le mwene ri is one of the happy clients. Ocho lo dio miru wake na mebie nori. Ni aruwi. Eno ndira kwira no boss kuri. Njui ero na iyuka. Eke hugura. Na ni okwe mwinogoro wayo ne gwika atia. Ne kumagara. Mwana kyo na kiheo na taranda. Etara ndege kundo kuliko.
Wo kwa Jay. Na what has spread? I don't know mara mwetare on a commercial basis. Oh, gumaru ne hujete. They were intake yake re. September. September intake ole dia na mefieno. Etada tu. Yes. Na nemo etokere bodisia seyera niyo. Iria cia kwa Jay. Na tumeme tu itura. Ni maya na wenda Ngui Yaku ege hakiri. You know he's actually dealing with the Motinas. Tone cio nyike kwa Jay. Hizo kona cio with the Labradors. Na itho. Ngui no ya kawaida. Ito the Labrador Shepherds. Yes. Hizo no cio cieke. Cieko. Na ciramo igwa muno actually ona ni aracitwara woko atare Ngui ohete nyororo acokaniria ciothe atwara aruto excursion Rikio bara muta the dog whisper. Ya citwara woko ciamwe itare njororo inde uraigua bandu maugasiri yocio mwarimu munene principal wa Mitina kore njina arutwo ayo ri mebara tife tire Kwendo marauga. There's some people who are very superficial and they, you know, what do you call this? Superstitious. Marauga ena kaubisto todo. The naysayers. Ni marauga he's probably quartered. Todo. Hedo arathi nacio agatengera. Aruga machikaruga maka. Agashira down ciothe. Igakoma. Aje kitia ginya mark type. Uicio ginya runa simenyete ginya toilet mana. Tigweta ithia holova. Apana. Andu marauga reu Ngui cio ni marona mogaruruku manene gukira hau ke. Gukira hau mbere. Ni akigarurite itura. No. His commitment, his mission and vision is to have a sanitized dog society. Eure ithia ni aranjirie kuona kaundu kau angani kana generate income and a lot of interest riu ni ana wikara wagu akoria Absalom oi arutwo no ndagithe ndwanjirire o ni orimu zane ndĩracita yũrenge gũsapota kidogo ĩ akwĩrire ũngũrĩre indo cia kwambia wĩra ũkĩnjĩra ndũngĩaranga mbia ciaku mzai ndũngĩenda kũnyitĩrĩrwo handũ hangĩ aka ndĩnyitĩrĩre ndĩreciiragia no andandũre biacara ĩ ona njiguaga kameme makiuga ũngĩenda kwandanduka wonjorie niĩ ndĩ na kĩrathi ena full time na party time Wajei areto Absa the dog whisperer. Riu hari ithe ararĩrĩire ndimũ biũ ramara kari he mũthũngũ raiguire ngumo ya Absalom. Yes. Arerwo ngumo ya mwanake ũcio na nĩwe Ngui nacio nĩ irĩ andũ arĩa ciotanaga nao. The people who can't stand them. Arauga to nĩ arĩ ranch yake rĩ etherwo mwanake ũrĩkũ etherwo Absa. Yes. And those they have big ranches in Nanyuki and where have you hundreds of acres, if not thousands. Arero reu ni akuheo wira tondu he's a dog breeder. Breeder reu ni ta ya wa Magui. Yes. Ni akuheo wira wa gutrinaga the exotic breeds. A German Shepherd. Yes. Nuona reu ni ahingura reu ni ahingura college ruhonge. Reu ni aje kugĩa na campuses. Nuona ya gwĩũtaga na wĩna mũbiũ ũragũtanga. Aucho. Na main campus yekwa Jay. Main campus ni ekwa Jay. Ena zito satellite. Oro how ena satellite college wa shomba na bagulet. Idere ure.
Hey, ndio kana kada miano etagwo John the Lion Rider. Ndio aretwo Absa the dog whisperer. Aragũthwo ikenge ici ithatu o mũthenya kwa mũthũngũ. Na akandĩkĩrwo thani. Akĩrũma. Rĩu na mũthũngũ rĩ nĩ araugire nĩ akũmũfacilitate athiĩ mũrĩmo onania atĩ ũrĩa mũndũ agĩkorwo expert dog trainer with no formal training auge ũndũ ũcio nĩ supernatural ũndũ ũcio na titi wa gũkũ yes Absalom rĩu nĩ ona na ciringi na rero rĩu no mathi marĩ atatũ rĩu ithe hau atũraga campaign Omaya mũndũ maciumanagwo na ithe ningĩ ndarĩ wa mbere kũmenya kĩoneki na taranda yaku Zayũ gatigwo ro gũkũ Nĩndaugire njagĩte wĩra ndĩraruta wa ngiti ndaugire na manĩtwo na andũ ndĩrahota na rĩu na ngiti The dog whisperer is making a kill Rĩu nĩ aragĩra arutwo ũrĩa atene magacoka refresher rĩu nĩ arahũrĩrwo atĩrĩ Absalom we Mekindie kana ndĩ kũriganĩrwo nĩ mathomo nĩracokeire kũrĩa tũcui ũcio agũbatara karifresha thikũ igĩrĩ karifresha nĩ ngũmũra ũrĩa mũrĩkaga nĩ mwathomithĩtwo maũndũ tũrĩa ndandĩkire kabuku-inĩ page ya kana rĩ thiĩ hau nyandĩkĩte potri hau nĩyo rĩu mbara ya ngũkũ na ngui rĩ He's even now a consultant. Absalom, the dog whisperer from Kwajay main campus. Haucho wena mofio na gotanga. Nyorei woto chui. Leu Absalom advance him to shoot ya maybe. There's a recent outburst on social media, and you know social media runs these streets nowadays. Yes. Thikũ ici rĩ. Yes. Social media inasukuma maneno. Mbara nyingĩ ciacokire kũ? Ciacokire mwena ũcio. Ona andũ aingĩ mate ona OB cia borithi thikũ ici cikona maũndũ maingĩ. Andũ mathiaga gũthitanga ha. Social media. Nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Yes. Na nĩ gũkoretwo na an outburst ũhoro wĩgiĩ irafu in residential areas. Yes. And rightfully so, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga some clubs are very loud. No, nĩ kũrĩ irafu nacio irĩ inegene rĩũru. Nĩ ingĩ piũ. Acio nĩ ũkoragwo we wĩ nyũmba no wĩ out. Yes. Ũhano arĩa me kĩrabu. O watu gũthonga ngima ũkaigua njokete ngĩũragĩrĩria. Ritha. Na wĩkũ. And it is okay to have clubs. No nĩ kũrĩ regulations iria cikiugaga harĩa irabu ibatiĩ gwĩkwo atĩa. Harĩa ibatiĩ kũigwo. Na ũrĩa ikĩbatiĩ kũ-operate. But because of some there is the word yakuga mũndũ tatambũraga watho. Agararia watho. Yes. Is impunity. That's the word. Impunity. Very heavy word. No impunity no rĩ. Nĩ thite rĩu ĩkahutia nginya andũ arĩa meka nyamu. Na meuge. Yes. Yeah, Kilimani, Lavington, what have you. Yes. And some clubs are swallowing humble pie. Na magaikara thĩ na residential ningĩ ndũngĩenda kũrun out of business. Na rĩu na andũ acio no nginya mũikaranie na mũcoexist. Marĩ o biacara-inĩ yao na no ĩmateithagia. Rĩu kwĩ irabu imwe rĩu mara adopt and use a wave ya kuga matirĩ hũraga Rwibo. Yes. Rwibo rwa kĩrabu na rũu nĩ rũkimagwo rũnene. Wega ona irabu especially irabu ici cia gĩkĩro kĩu rĩ. Yes. They invest heavily on sound system. Actually some people will not remember, especially the Gen Zs. Oro ti hĩndĩ wanjia. He hĩndĩ buruburu gwekirwo crackdown very heavy by the then PC wĩtagwo Kagũthi. Yes. Hĩndĩ kwarĩ ya Coco Beach very loud club. He cracked his whip na ikĩhingwo. Yes. It's not a
a new thing. Actually, with the advent of Doburu. Doburu ni anogiria Doburu. Makia mother naga kagodia no kagodi is tough. We cannot have that music. No. The then PC. He was the then peace. Edi ona provincial administration ni ari na magego. Edi athakaga. Provincial administration ni akumithagia kahua. Edi ari na magego. Yes. You hey irafu because you have to stay afloat in business. No more constantly we kara ukimenya ni ati ogwika. Ndugakira out of game. Out of business. Hey irafu drive riu batire hura Rwibo. Muringira kirafu kunywa otandu wa kawaida. Gwakinya ha Rwibo mukaheo headphone ndungu. Taisi twekirite matu. Nuona taisi? Riu murevi akiuga we. Ndiriona makini nyemetwe ndirukuru akirwo. Ndehera cia wireless. Tondu cia wire na ciare pi. Ni mukuhingana. Yes. Nyamu igwenda wireless. Yes. And it's very strategic tondu headphone icio kurigara ka video kana ndironi if it is anything to go by it. Cina itawale ya blue rithiurukiirie muono uyu no uri raka. Uguo ni irakana. Riu ko no kumaanisha atia. Ugitua kuma na mori. Kero kunja. We. Naenda wapi na headphone za club? Nikusahau. Ate. Na uko andu ne marahuyuka. Niwona me residential area marauga maraigua andu makiuga atiriri. Wa! Ndekirete headphones. Uguo araigua Rwibo we wiki. Ndio waririo ni mundu wina headphones ci surround system. Cia thimu ici ci hakiri. Wekire uguo igua ta waingira kirafu. Inyo karigo mathikagiriria. Waragie mundu cio. Ate! Wauga atia? Mo oria kirukira. Yuranira. And these people are going. They're happy. And it looks like a hype thing. Na ndo nimendete undu wothe mugeni. Yes. Ndo marekiro ma headphone mau. Wana katora refa muno karutu. Kero we. Ugachuhorerwo Rwibo. Sasa nini? Nirudishie nisikia tu yore moja. You wanna dance for ado waingira ku utare headphone icio ri. Urari are these people okay? Kadoka ku. Ni andu amwe mudancere wao ri. Rwibo rukihorio adanci hatari Rwibo nuona eka something very silly. Na kaundu kau no yathika iyukitio ona utuika ni kuringana na kuri oriri noguo quality ya headphone iguthi nayo ikite atia yambatite kana ikurukite depending na kuri ori. I think the pilot project ina huko Arafington. Yes. We kundu rugongo kwanja. Well, rugongo, you know that's a serious investment yona kugura headphones icio. Na tibia matari but the style yore huwa kwanirwo ni muramenyithio uri urakuire matukwa hawa miraji ena pea igiri njagu cia matu ma kirabu kiu ndikwenda kugweta kiria ka hau to twihoero no ni uru kuiya matu ma mundu agurite na mbia kou riu Rwibo rutia iguo ni wega muthuri ucio no arugama na maundu maitura Mumucokeria matu ma ateja ake. Tondu headphones they expensive. In the video going around. Maana marema kuma ngiri 20 kwa pata. Kira wiki tene kugura on a sale like 100 pieces. Yes. It's not cheap. On 100 pieces ma ngiri ko you know how much that is? It's a million. Yo ne mita. Mita ngima huwa. Mau no mwandikiri andu akuroraga. No irabu cia rugongo kwanja ciere igiriro na riumiriro. Mau no mekirirwo nginya tiraka. Irabu cia rugongo wahituka kigwari. He andu akona kigwa haria waharuruka. He murango wa thutha akumira gwake ngi. Na noguo ko nyama cia emu na ngirofu ya atigana.
Tuligwa niyo nire muri kwao. Ninyo nini otheri wa bweria kigwa-ini. Ndarigwo etatiga. Borio no wonire ngweciria ni wanji ndirabu. Wako ni mego fire. Ni mego thie. Ni makora magithikiriria Rwibo. Kundu kungi. Ningirwo kwa ni superstitious ni fatire. Manyamo maya turekirwo ri. Turi iwo tutoi. Ni mararuta mundu thi no makamutware ngi. Ni twenda kuigua mukuberia wa nanja. Ona tukamenya kibiro gigiuka. Ni kari ya borithi. Ni twenda kuigua kanyage gigiuka. Oro go that not wa. Well, my God, there someday. Yes, not in Agua. Gwezia uba ne kwa pa okinya rogongo. Ni fondi cia kirabu itano. Na Uber Eats. Hai, ari irabu na goko Nairobi no. Bae setima mamure gurairo turia twendagio matatu-ini twaigana. Headphones. Yes. Na jeje kiro kihoda otere mekira cioro ciao. Kindu tangiya. I got TV. Irabu mwe ihingagirwo ta cerori. Yakagirwo ngiriro. Kwanja kura kwa ndoni yakagirwo na kanyamũ kara gato suire. Gole rekerago nginya meci. Rogo ngwecie magamba matumithie frame ya cuma ya gucinwo. Na githondeko gikindu kinene ati ndungiikia muhuko. Na gicurio kuburi. No ithondekero nyamu iho ono ekatika ekuguthe gutu wambe uikare. Egocokia default setting. Factory. Ai kwando matiokagirwo remote ri. Sera basi niragitengera. Gwacha. Twambe tugerio ndu ucio uko kanairo. We see how that goes. Kira inyanya na poka. Ni giro nyamu. Nginya muthungu angiuka ngeciria wina ihera riria mundu ekira electric chair yako. Ndio. Reure. Maundu meo mapena muturire-ini. Some skip the eye because they are either not very important or the mind does not think they are important. Yes. Aru thiete magongona-ini ri. Rwe thikũ ici andu ni ma embrace muno garden events. Yes. Acio andu ni mehereire magongona ma mucii. Mategie mucii. You see, na mesi igekundera wari ucio ri wa rugongo ri goko nyiro timesie meigo gicoka ni andu magana maya. Very few. Wari naguo niguo wakunderire. Acio na 500 ri wakite mucie ri uhinyireirie andu wega biu. Mahinyanite wega ati mundu akiuma ni okiria andu ri okiria raini ngima matikiraga meri ni uthiete muno. No meri, you see for one. Yes. Andu magana meri for one o inconvenience ite ni basi ginya na parking. Yes. Mebure we na crowd kiega ati comfortable ni ya jombo we na meri ri ora waigira oguo ona andu othe makurora. Ona ndota kumenya mathabahu meha na like one third. Yes. Ni undu wa gwetha riera ri ithikagiriria ija wa compound umona ku uja wa kamutonge wa kanuthu. So people opt for garden events. Nado ni invest muno na event gardens. Muno ni agora mugunda. Yes. And there are several. Yes. Universities, what have you, clubs, KCA,
Yes. Iyo na mikaberi ya ihotete kwigira bari. Ni. Na establishment yege etabishanagira na mundu wari. Eta othirikari. Na one onyene indo. Ne onyene indo. Agora uhiki we kari. Yes, uhiki we steamer club, uhiki we kasarani. Yes, uhiki we safari park, uhiki we state gardens kwa jokeremi. Na kwa ure. He nyoni cio cietagwo Rwigi. Na he marwigi maritaire kuria tucui rugongo. Magithamira guku. Kana giathe kiu gikundira andu manjia weka zero grazing yake. Andu matika kurekia nguku nja. Kayo ka muremi gathomithia. Kayo ka muremi. Na family ya Rwigi ri. Kayo ka muremi koni andu kuigaira nguku ri. Marwigi marugongo makihuta. Makira na guku ni kwea. Ona ndwirega guthie rugongo kona Rwigi rwahetukana gacui. They seems move their interests. Ekano kaigwa itura riu. Hi. Hey, no, you would even laugh at your father akigiriria Rwigi. Hi. Wathie na gacui. You would look very helpless. Tora giriria kendo. No, they relocated to they did something called the rural urban migration. Lucy Koro Kuriaro is your dog. Rogo ni mwasi mira irio. Rogo watigiro to the aba. Na lojo. Na mao maraba. No na motima ige. Na mone manyihire. Mathire monanga mujini. Because those ones are basically scavengers. They don't even hunt. Yes. No marwege maari. Organization human rights ya marwege. Na union meka kindu gitagwo a research the money ere goku Nairobi and the metropolis whether no public participation. Yes, makiano no kihuta muno ri ndugikiria Saturday. Saino kwe makuwa na mariuka na makiohega muno because I am a certified MC. Makiohega muno giane mamanya MC akianirira irio. Yo gwitori urahoera irio. Wenda makeigwa oringi mwathani. Oringi mwathani he kindu tuharire irio. Wana maji go patch mete-ini ria ihau. Gweciria intelligence wing ya babilindo ya Rwigi. Yes. Ni abire gutumwo kundu ta Israel. Yes. Igithoma intelligence. Intel. I know they have the capability of flying very high. Muno. Na andu egiambata yone Nairobi thio. Sikira na igokona ri survey. Kagucaniria kimbo. Kira na wewe. Na mune survey. Na kuringana na uria ground kuhana irio cie hakuhi. Yes. Na marwege maundu mona kohiki kanini. They even gauge the potential. Eni akora intelligence wing yao. Kwaja singio na A-frame tent. Isi cia Esther wa Gathogo. Nimenya ku ni muhuno. Nimenya ku thikuruge wega. Na nimenya ku to mekimo. Iria cia mugunda. Tone kirakara muno kioete inanathi. Ona kirakagiria hau mbere. Tiendaga iduku cia nyama. Nuku. Ya mwari teraino kiwa MC laini kwarwo haria tuna laini we have 3 serving points. Mo gwithamba moko ukoera irio haria. You know the people who do decor. Tawa Gathogori. They will do a food tent. The sophisticated events. Food tent ikoro handu kwamba guthiaga kanyeki ni ucoke ki. Ucoke riu haria guikara. Riu hau ni oranwe yacio. Kiu nikio gitegero. Lwe atumia koja matitiga ifeti. Edio ena poncho. Ena poncho anyitete naguo kotondo miro gogo kwiheho.
Ela kiveti. Irio. Soda na mai. Riwe kamenya that is an easy target. Yes. Na nui si uthagira technology teno ya ndege. Sikaba sikaro the approach. Sikaba the wind direction. Ekabanya V1. Ekaharuka ta Boeing 100 minimum. Kinya minimum. No minimum so ndege he ondu ira pilot. Minimum se kwira riu how okinyete you have to land. No ginyo land. Ndogia batale ge iguru. Minimums. Ekabia gukushwa. Okaigwa mutumia. Kaigwa mutumia rogo. Uria ukangite maogora thori atongoragiria Rwibo rwaku nita muiki. Kaigwa si upera gona suka. Na maro yema ulima manya atumia na tuzo tukuru. Tumanya modo wena bakora ali ucio dai na defense. Wewa. Very swift. Na niwe target ya nyama. Yes. Irona kuma ekarona the approach. Na runway. Na riu haria tuciothagiria wira na ithio ya ndono mutugo ucio aumire kuri. Yes. Haria hagucabirwo irio ri. Yes. Wambagia na cia mugunda. Wacoka riu haria wakinya inuku-ini ri. Nyama ni weririgia. Kamekira juu ya mlima. Riu to niyo iguru ri. Hapo ndio unagusaga nini? Mlima. Tonya mani hiyo tondu kwenda kwanjia nayo ri. Yoka koya the peak. Inapita na mlima. Na de huta ya mukimo. Hapana. Digi huti ya mukimo na jahi. And there are people who don't go down without a fight. Hebu tumia shoka wakawa. Mutaniongezea nyama yangu imebebwa ni mapepo. Siwezi kaa hivyo. Siwezi kaa hivyo na ni mimi nauza msana. Niki. Nyonisi akile goto muo. I imagine okirire thaa 10 rucini. Yes, they fly in platoons. No, they are territorial. They fly in platoons. Iba upach kure miti-ini. Yes. Haria muri anjiriria gucabira irio guo. Yes. Sio nginya ketara, sio nginya makombe. Nesibanya ngari ya irio. Na ya ite tondu wefa gwite nduciona. Aca. No reke irio cianjie gucabu. Fiona ngari ya mamu. No mamu ni aroma. Shikaland. Yes. Na nĩcio nginya kugira nyama uikarite thi wega wi metha-ini riu we ni waceto ni wanjia kuria ni menyaga ingithi uguo jekere heading ya fly north east and fly heading 220 ni kuya kona yoe nyama necomoke in a flash of a second hema Tosiete wega. Wega ta wega. O ta wega oi. Reure. His Excellency the President of the Republic of Kenya. Alikuwa na mkutano ya mawaziri. Mshabani wa cabinet. Yes. Guonete oguku nenda-ini ngihiuka oguo. Na digweciria kuma tugie the BB, the broad based. Nemacemanĩtie. I think they have met. But today's was more profound. Yes. They have met on akorwo. Well, the question kama Matia the Cabo no. No, they should have met. Yes. Of course they are the newcomers there. They are still orienting themselves. Actually gukeragia kurora mbica cia minister cabinet na magethie mchamani wa cabinet. Na daria raizio na ni ndiende familiarize fiyo na mawaziri othe. No, it's true. Dirahota go place a name to every. Yes, a name to every rocket. Yes. Na nitokio ni makete handu nja. That was unique.
Aga renovation ya State House ndire yarika. Le na ngano ethia na mbere. Tondu maikaite handu hana karuho kega. Nene ha faranda-ini. Na au joguo. Mugathe no akira rewe ucio. Na ni marikitwo ni makiga kametha kana ningika. Kega. Ucio ni Joho. Aliasani. Ucio ni aturikania kunyitagirira kioneki. Anaenda kuvaa masuti mimi. Naambia Nairobi mimi. Mikutano ya kiwaziri mimi naenda kuwa waziri mimi. So gerake ni muhasura fad. Yes. Oparanya. Unake ni CS Alice wa home. Yes, wa Rwogo. Yes. At least ucio ndira mutheria. O ni wa githomo. Yes. Areto what is who? The Minister for Education. From Kisiland. Yes. Ni Ogambo ama ni Ogembo? Ogembo. This is Nganga. Unake ni Alfred Mutua. Nganga. Wa Kabaluku. Changaiwe wa ya Machakos. Unake ni Attorney General. Yes. Is very new. She's new. Yes. Unake ni Mbandi. Of course, but is one of the most celebrated ones. Ground ya kwake ilifurahishwa na hiyo maneno sana. Waziri yetu ya pesa. Yes. Huyu bado ndio sijajua msuri. Wana nguo ya pink. Kwa comments wanasema ni nani? Wanasema ni ya school. Kwa comment watu waongee vizuri. Kiana watu. Kwa comments watu nao wanakuwa na frustration yao wanatoa na wewe. Huyu ni mureithi wa maji. Huyu ni wa waba. Huyu ni moja cio wa kuria igembe. Ngatuheo memukani agurire ngari thutha uhoro. Ore guko dia siri agithie na namukika. Ndegithie State House. Bana. State House oni ni thomeire hau ri. Hatikorago PSV para yoyothe. Hati andu angeigwo ni Kito watia ngari ici cia kareke. Makiwanu. Tuki okay. Nike wa kingira wasiri ni heo ka grant. It's a grant. Also I assume. Ona ni kuliriri, ona wabici iyo ni ri ngari ya parastato. Ni ri ngari ya wabici iyo ya gukua the holder of the office. Riu ona kene akiguria thutha wa uhoro. Ona kene JB Muturi. Yes. Seasoned. Yes. Ni Rebecca Miano. Huyu naye ni Soipan. Tuya. Yes. Na huyo ni waziri Angiri Gasha. Happy Nduare. Nilikuwa nimemuona kwa picha ile ya wakiwa wengi. Wakiwa halaiki. Yes. It's okay. Fatani matware bururi uria kwagire. Bururi ni wathondekia policies. Yes. Mathondeke policies favorable na andu na bururi. Yes. Riu tena tutingira ota kuona mawaziri yu. Anekero woni ohoro wa kalenda ya mawaziri riu no athirire. By the way, kalenda ya mawaziri no yumaga nie ndire ucemania nao kwaria ma. You see here they are. You can see them on social media. The last one I think was the Kibaki administration. Na posta hiyo ya dirio muno ya His Excellency Uhuru Kenyatta. Mahota no guo mena Ruto and their spouses. Hiyo picha nayo ni athire rugongo piu. Muno. Me ono mothe mecirie ciuretio rugongo ri. Ne meige. The dynamic duo. Yes, the dynamic duo who against all odds. Iko ya no bati printa ici. Ona kinya jore wenda ya kaenda hindi ya Pope. John Paul II. Niyo hivi asara yo riu ni aritohire. Na he kalenda ngina we yendirie muno. Yes. I think the first time ya President Mwai Kibaki he icera riri athire kure US. Yes. Kure White House. Mena Her Excellency ati Lucy Kibaki. Yes. Na host hindi wari George Bush wa America. Iyo nao ni yendirie. Sio nao kwaja ro aragotire mucie ta acure. No, iyo ni yendirie rugongo. Aiwa mugaceti we oyu.
kule America arare kwa sasuku kwa buchi yes are kwa buchi ocho ne buchi na muka iyo nayo ne diria ne adiria mono ne nayo adiria proper ne bichere yale na Uhuru standalone and a military uniform yes iyo nayo ne dia na cabinet ya Mwai Kibaki the first one ya 2 or 3 yes iyo nayo liuza ya ya musikali kombo ya Muisa Kitui Mudi Awori the VP then yes ile ara ile kurutwo rwogo ni ya mena laira hau ne hanyitanire goka nyamu etagwo ate ono zanga it was not handshake etagwo the coalition the grand coalition yes iyo dia ruteirwo kaare na rugongo that reflects the ground yes iyo kaare na rugongo ni yale mire kwendeka toni mau amuno yugia ne kwatika tu muno ucio ni atwatika ni wagwethingereria iyo ne aregire kata iyo ile kata kidogo but nowadays people don't do those calendars maybe they do ona wokariri Walker devolutionary they did one for the governors and into that one sold as well. See, devolution was new. The concept yes until they realized that devolution and then again people are not very keen on hanging the leaders in their houses. No, that they are in the margin ya calendar. Yes. Kero na Sabina wajiru wase ka campaign yake cia bereri. Mesia Murangere na ando maikagithie to miakari. No, those people have a way of keeping heritage. Mariona business yake. Wega muno. Na calendar ya nete gataki. Na cia mwagi wa iria. Yes. Kwaje cia mwagi wa iria ni nyingi. He was a serious publicist. Ucio nake ni amatagia merchandise make ni amatagia ayo kaka mia duka ngima wairia ni amatagia I don't think it's a very lucrative business. Well, not today, not with the advent of internet and social media. Yaru toginya buge. Yes. Ndore ure. Na heginya aciari mathomagira ciana ko drama menye. Mahubira ari to korio this one. Dada godana. Ola kana gantira ndete muno no kumamenya othe. Yes. No riwa gathi kuici na kuone gucenjagia na riwa. Yes. Taru cabinet ino eku hare rokeire ri. No na ru kuruta kalenda hau. Well, would not been a very popular move. On hare mwaka ori. Yes. It's a few months to end here. That's the thing, so yeah. Inji ko wima. Bora inji endelee mzuri. Sawa. Ritha. Amoni karauga atiriri. Ane matoiria kalenda ya President Mwai Kibaki na cabinet yake ya mbere nginyo muthi still hanging in the house. Na jora Mwai ko barauga atiriri. Kono kule poster ya warongo. Nemisius Ari wakieni. Those days kieni ari ndarukire proper. Ona mundu ria warahura kieni ri. Niyo macokire magikia nja. Kanini kega. Kanini kega actually put kieni on the give credit where it's due. No, kanini kega revolutionized kieni literally. Kanini ni arahura kieni. Is it he the one who gave them their first tarmac road ya kuingira thei? Ni na gukigia mabarabara maigi muno ma gutonyana beach kieni. Yes. Give credit where it's due. No, kanini kega. Set a good precedence and I hope it is being followed in Kieni. Yes. Alafu uchaguzi uliopita wakamfanya
Ando kamare mwikiwe. Never mind, he is back with a bang. Anakuanga Iyala. Yes. Muge wa Iyala. Ndemona express yake diko weteka register Arusha. Ye muge ondikoragwo Arusha. Ikoragwo Arusha. Uguo nikuo mathiaga cikaro. Kwende ajita na Ngoni uri ukagotware Arusha. Tuthie nawe wira ro uguo one wira uri rutaga. No, will panga mheshimiwa Kanini kega. Rĩrĩa ũgũthiĩ Arusha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ-rĩ, na ũtuĩka nĩ athiangaga. Na ũtwane nake. No rĩu-rĩ, mbunge ya Arusha-rĩ, no mũndũ ndangĩgĩthamĩra na kuo agaikare kuo. Kanini kega na maũndũ maingĩ gũkũ. No wabici ĩkĩrĩ kũu. Asa, you see Arusha is not even far. It's 4 hours It's drive. around 4 hours. Kuma Nairobi. Na Kanini kega ndagĩthiaga na ndemio. Kana plus ati nĩ mĩnoga. Na akĩrĩ o mũnene nĩ ekũruga mathaa matatũ Arusha. Na tinda nĩ mũndũ ũkĩrĩ na diplomatic passport. Ti mũndũ wa procedures ya harĩa border. I'm sure they have a diplomatic passage. Yes. Where they just say nimefika. Ndangĩetha 3 bedroom Arusha. Rĩu atĩrĩu Raila Amolo Odinga atĩrĩu aheo EU no igu atĩrĩu aronerwo Addis Ababa. Tiero hesabu wa Addis Ababa agĩcaria nyũmba. Kama unatafuta baba. Baba unaweza mpata Molem Addis Ababa. Kampata mweki ya huko. No, I don't think so. Kanini watiatha mere Arusha. Adede mochie kwa Arusha. Hapana. And I don't think they have a daily like Acha ona wira no aga maybe 1 day 2 days. Yes. Aika athiete muno. I think actually being in the legislature in the East Africa Legislative Assembly neta somewhere near ukoro body near ministry. Something like that. They meet when there is an agenda. Ito kuloka nigia Arusha. No ne apata ili agie muchie ku. Tuya munene ni ari muchie Arusha. Eto ucie weekend kuona munene Arusha. Kanini kega munene witu ni ari muchie Arusha. Na tutiera kwa na muthuri ucio. Campaign yake ya mbere tweka nake na kamande. Tuna Martin undu wa kamande. Asiana ke haria consolidated ya kaunage agatubanga ti muthuri mukari. No Kanini kega ti mukari. Na Martin undu wa kamande. Yes. That's a good man. Bila